Wasserleitungowo Szczela Zowada, no, Matka Bosko z Brosławsko. Kult rozwinął się wokół małej drzewianej figurki. Achtung, Achtung, ich bin in Oberschlesien in Zbrosławic Tarnowskich Gór. Ta szczolnia czarnego pstrąga, jak wiemy, wpisano jest na lista światowej herbowizny UNESCO. Była tu ino jedna katolicko familio, a reszta to były wanieliki. Syna od słynnego Johna Beldona. Witam Was, Rossomili. Dzisiaj będziemy realizować po gminie Zbrosławice. A ja proszę Was, abonirujcie mój kanał Knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co piątek genau o 6 wieczór nowe tajliki. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie, filujcie mnie. Proszę Was też do mojego nowego geszefta na T-Public Śląsko Rajza. Link w opisie filmu, w pierwszym komentarzu, w opisie kanału. No idzie też kupić coś z mojego starego geszefta, Idea Shirt. Robił film, na czym to wszystko polega. No i mamy nową funkcję na YouTubie wybij, podbij do małych twórców od 500 do 500 tysięcy subów, co mają. Te filmy, co są podbijane, są promowane. 3 razy idzie podbić w tygodniu filmy. Idzie to wykorzystać na jeden film. Proszę Was, co byście na te wszystkie 3 podbicia najlepiej na mój film wykorzystali. To się dotyczy świeżych filmów do poru dni. No toż proszę Was, podbijajcie, dejcie przajka, a potem wyskoczy Wam podbij. Jadymy. Zbrosławice je to dziedzina, jako też wiejsko-gmina w Tarnogórskim Krysie, kaj kwateruje ponad 16 tysięcy personów, stan na rok 2019. Do gminy przynależy aż 21 dziedzin. Są to Boniowice, Boniowic, Czekanów, Szakanał, Jesiona, Jasten, Jaśkowice, Jaszkowic, Kamieniec, Kamieniec, Karchowice, Karchowic, Kopienica, Kopinic, Księży Las, Ksiądz Las, Laryszów, Laryszchow, Łubie, Lubie. Po niemiecku jako też dawniej, to już możemy myśleć co i po śląsku Lubek, a po polsku i dzisiaj Łupki. Miedary, Miedar. Przez chlebie, krótko po II światowej wojnie bez chlebie, potem jeszcze krócej brzez chlebie, po niemiecku prez chlebie. Ptakowice, Ptakowic, Szałsza, Szalsza, Świętoszowice, Świętoszowic, Wieszowa, bo po śląsku Wieszowo chyba bardziej powinni powiedzieć, Wieszowa po niemiecku, Wilkowice, Gross Wilkowic, Zawada, no po śląsku Zowada bardziej, Zawada po niemiecku, Zbrosławice, Broslawic, Ziemięcice, Ziemięcic, albo Ziemencic. My nawiedzimy ino 11 z tych 21 takich tych sołectw, bo dziedzin je jeszcze więcej, ino one przynależą do tych sołectw. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Zbrosławice 28,2% po mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca roku 1921 w samej dziedzinie Zbrosławice większość było za Polską, 57,2% personów. W innych dziedzinach, co dzisiaj przynależą do gminy Zbrosławice, też wygrała wszędzie polsko-łopcyjo. Mimo to te place zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą około 30 km na północ od Katowic. Dzisiaj czeka nas długo rajza, toż konkretnie postaram się. 11 dziedzin, to i tak jej połowa z tego wszystkiego ze gminy. Napoczynamy w dziedzinie Czekanów. Co tutaj mamy? Zomek. No, byście powiedzieli po polsku pałac, no ale po śląsku to jest zomek, bo po czesku jest zamek, ja. A jak je
zamek polski, no gród albo burg, no bo po niemiecku jest burg, a po czesku hrad, go dali, my już kiedyś o tym, dał na to pozór Markus Bączkowic, ostatnio z nim filmy majstrowali. No i co do tego zamku, no nie przypomina to dzisiaj zamku. Powstało to w XIX stuleciu z inicjatywy familii von Raczek. Przodziej w XVIII stuleciu był tutaj dwór. No i zamek powstał we sznicie niderlandzkiego renesansu. No dzisiaj z tego się niewiele zachowało, bo w roku 1963 zlikwidowali dachy, wieże. No i co się stało? No wchód, a nad tym wchodem wapienie. Wapień von Raczek. Mamy raka. To pokazuje, co kiedyś był to zacny zamek. Szałsza. No, mamy tu z Weroniką kamratka Ela i jej familio. Jeźli oglądasz, to pozdrowiamy, jeśli oglądacie. No i mamy drzewiany kościół z roku 1554. Pierwszy kościół stanął już tutaj stulecie przodzi we XV stuleciu. Na zaczątku XVII stulecia kościół był w rękach wanielików. W roku 1784 zgorął, albo też srogi wiatr go zniszczył. Odbudowali go nie skorzej. Od roku 1930 przynależy do farności Jana Chrzciciela we Gliwicach-Żernikach. Polecam też całki cykl o Gliwicach, parę lat temu my zmajstrowali. No a w roku 1968 ten kościół też częściowo zgorał, no ale jako widzicie odbudowali go, no i dzisiaj dali służy wiernym. Genau przy kościele mamy zamek z roku 1877. Nie możemy tam wleźć nawet do tego parku, bo jest to prywatna własność. Wybudowany jest on we sznicie angielskiego neogotyku Tudorów. Ziemięcice i ruiny gotycko-barokowego kościoła. Stanął on we XVI stuleciu. W XVII stuleciu dobudowali murowaną nawę. Ona zastąpiła drzewianą nawę. No i w roku 1911 prawdopodobnie z kuli tego, co pora lat przodzi dobudowali sygnaturka, runął strop. Stwierdzili, co nie będą remontować tego kościoła, wybudowali nowy. W roku 1927, no poraset metrów stąd, no nie wiem, ze 100-200 metrów stąd po mojej lewej stronie, też pod wezwaniem świętej Jadwigi. Ten był świętej Jadwigi i nowy świętej Jadwigi. No ale pozostawili ruina, nie idzie tutaj wleźć, no ale jest to turystyczną atrakcją. Karchowice i Wasserleitungowo Szczela Zowada. No czemu Zowada, a nie Karchowice, bo Zowada mamy niedaleko stąd. Pod koniec XIX stulecia, we drugiej połowie tegoż stulecia na Górnym Śląsku był problem ze pitną wodą. Napoczynał się taki problem. Z kuliczego? No bo te wody schodzą do grubskich wyrobisk, ta industria się fest rozwija, no i pruski reskirunek do jakichś nowych źródeł pitnej wody. No i tutaj w Karchowicach i Zowadzie robią odwierty w roku 1874. Pora lotnie skorzej postowo studnia, ona do dzisiaj istnieje, rok 1882 i tu się aszą krystalicznie czysto woda, no bo to dali, z tego co rozumiem, je źródło pitnej wody. Te budynki powstają w latach 1894-95, no nie genau te, bo to nie skorzej przebudowują w latach 1927-29 we sznicie modernizmu. I jest to budynek na szlaku zabytków techniki Śląskiego Województwa od roku 2006. Nigdy dryny, że tutaj nie był, dzisiaj też nie wlezymy, jest zawrzyte.
No ale mam nadzieję, co kiedyś na Industriada tutaj przyjada, a wiele razy, że tutaj przejeżdżą. Mamy zabytkowe zabudowania, nie rzekna wam genau kaje ta studnia, no ale mamy ten budynek, to wszystko socne. Kamieniec i pięknie położony na wierzchu rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Narodzenia Jana Chrzciciela z XV stulecia. Wielokroć, że tutaj przejeżdżał, no ale nawet nie wiedział, że jak mianuje się ta dziedzina. Już teraz wiem, kamieniec, no ale nie ino kościół znajduje się we kamieńcu. Idziemy dalej. Za nami zamek. Niestety nie wlezymy nawet na plac, na park. Wszystko jest ogrodzone. Dzisiaj jest tam ośrodek rehabilitacyjno-leczniczy dla bajków. A jaka jest historia tego placu? Pierwej był tu burg. No i ten burg, jako też kościół, na który ja teraz kikukom, co żeście już widzieli, wybudowali templariusze, czyli zakon ubogich rycerzy Salomona w Jerozolimie, choć jak wiemy, tacy ubodzy nie byli. Był to najbogatszy, albo jeden z najbogatszych zakonów, potem skasowany, no ale nie teraz o tym. Inszy zakon, zakon niemiecki, w Polsce mianowany Krzyżockim, czyli zakon Lazaretu Najświętszej Panienki niemieckiego domu w Jerozolimie, a tak genau Großmeister tego niemieckiego zakonu, Hermann von Salza, w XIII stuleciu ponoć miał tutaj ukryć swoje skarby. Ponoć też ten zamek był pokuplowany roztomajtymi tunelami z pobliskimi burgami, jeszcze wtedy we Wierszowej, we Ziemięcicach. Potem na placu tego grodu ze średnich stuleciów wybudowali we XVI stuleciu renesansowy już wtedy zamek. W XVIII stuleciu przebudowali go w duchu baroku, a w XIX w neorenesansowym sznicie i tak je do dzisiaj. Mysio wieża. Słabo widoczno niestety, no ale lepiej wam tego nie pokorza. Z dzikiego kamienia, jako też cegły, jest to relikt renesansowego zamku. No i archeologiczne badania to niedawno potwierdziły, odkryli też insze średniowieczne pozostałości, między innymi piec, co wdmuchiwał luft do pomieszczeń. To było wtedy fest moderne, tak ciepło było rozkluzane. No i co do tej wieży, no to myśleli kiedyś, co pod koniec XIX stulecia wybudowali to w takim sznicie i było to astronomiczne obserwatorium. Dzisiaj według archeologicznych badań wiemy, co jest to pozostałość dawnego zamku. Zbrosławice i zamek wybudowany od familii von Stockmann w XVIII stuleciu. Po II światowej wojnie przejęty od państwa, od polskiego państwa na potrzeby produkcyjnej spółdzielnie, no a potem zmajstrowali tutaj komunalne kwatery. W roku 1998 Tadeusz Iwańczuk dostał ten zamek jako odszkodowanie za mienie zaburzańskie, a z Zabuga ten hop był i tutaj go zakwaterowali. W 2009 we wozowni od zamku kwaterowała jedna persona. W 2016 po mieniu właściciela widzimy, co chyba jest tu coś rychtowane, bo ogrodzone i szajbunki są niezatrudnionym, zbroniony wchód, choć zamek naprawdę jest w tragicznym stanie. No a we Zbrosławicach czeka nas jeszcze wiele atrakcyjów. Pójdźcie ze mną. Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Panienki. Pierwszy chrom stanął tutaj we połowie XV stulecia. Na początku XVII stulecia rozbudowali kościół, a pod koniec XVIII przebudowali.
No i też wtedy widocznie nadali mu ten barokowy sznit, co mamy dzisiaj. Mamy wolno stojąco dzwonnica. Potem w roku 1909 kościół zgorął, no ale go odbudowali. Dzisiaj jest to też sanktuarium macierzyństwa Najświętszej Panienki. Matka Bosko z Brosławsko. Kult rozwinął się wokół małej drzewianej figurki, a znodła ją Maria Petronella von Darmstadt we klasztorze dominikanek we Imbach, tak genau we zakrystyi, w roku 1707. Po 130 latach ukryli ją przed szwedzkimi wojskami tam. A czemu ta baba gledała tej figurki? No bo miała wizję, miała sny. Na początku temu nie dowierzała, no bo nie znajdowała tej figurki, no ale w końcu znodła. Jak ta mała figurka trafiła tutaj do Wrocławic na Górny Śląsk ze Inbach spod Wiednia. No, księżno Petronella, o której godą, co znodła ta figurka, ze doma miała Stockmann. No i kolejni przedstawiciele rodu von Stockmann no, mieli ta figurka, erbli ją. No i reskirował tutaj z Wrocławicami w końcu Ernst von Stockmann. No i z kolei tego w roku 1799 Matka Bosko, nie zgorzej Matka Bosko z Wrocławsko, tutaj się znodła. No i była prywatnym, przynależała do familii von Stockmann. W roku 1823 umieścili ją w grabie tej familii. Nie skorzej ta figurka wydobyli i przenosili we roztomajte place we kościele. W końcu, ostatecznie w roku 1954 umiejscowili ją nad głównym ołtarzem na wierchu we takich złotych łonych, no i tam ona dzisiaj się znajduje. No a teraz jakieś majowe nabożeństwa albo nieszpory się napoczły, a to jeszcze nie koniec, bo przy kościele mamy jeszcze dwa fajniste łony. Ze zadku kościoła mamy dynkmal ku zocy tych, co polegli we I i II światowej wojnie, po polsku i po niemiecku mamy szajbunki, choć mamy tutaj persony wymienione ino ze II światowej wojny podług roczników, no choć tu kukom, słuchajcie, to musi być dynkmal ze dzisiejszych czasów, a ten z I światowej wojny no, rozwalili i tak to musi, taka jest historia. Jeszcze jeden dynkmal tutaj mamy na cmentarzu. Rostomili jo też się ucza na tych rajzach czegoś. Nie wiedział, że co tutaj na tym cmentarzu pochowany jest słynny profesor Marian Zymbala. No ale żech bez cufal kuknął, no ja, on tutaj jest pochowany, bo tutaj we Wrocławicach umrzył w roku 2022. Słynny kardiochirurg, transplantolog związany ze Zobrzem. No a narodził się we Krzepicach, we śląskim województwie, no ale we historycznej Małopolsce. A tutaj możemy pojeździć na koniach. Jest to najstarszy ośrodek we śląskim województwie. Początki to 70. lata XX stulecia. Tutaj są konie po prawej stronie. No niestety dzisiaj nikt żaden na koniu nie jeździ. Mamy też taką pogoda. Przed chwilą, że widział konia, no ale wy nie uwidzicie. Przyjedźcie, jeśli chcecie zobaczyć. Achtung, Achtung, ich bin in Oberschlesien in Wrocławic. Ja, Rostomili bunker, niemiecki bunker
za tym płotem z roku 1939 typu Regelbau. I no, nie rozumiem, czemu tam jest polsko fana. Bunkry, tak jak po polskiej stronie, tak po niemieckiej stronie, bo musimy wiedzieć, co tutaj była niemiecka strona we międzywojennym okresie i była tutaj niedaleko granica. No to tak jak pod polskim rozkierunkiem był ten całki obszar umocnień, tak pod niemieckim rozkierunkiem. Zowdy na granicach muszą być umocnienia. Nie wlezymy tutaj teraz, ale idzie to też wszystko zwiedzać. Muzeum Militarnej Techniki, no i przy tym Muzeum Ratownictwa. Powstało ze inicjatywy Górnośląskiego Garnizonu, a funguje od roku 2022. Dzisiaj jest zawrzyte, ale we każdą pierwszą sobota miesiąca możecie tutaj przyleźć, no jako też idzie się ugodać. My się nie ugodali, mamy jeszcze wiele do zwiedzenia, no ale w to się takimi militariami interesuje, tanki, bojowe maszyny, no to proszę. Aż tak fest militariami się nie interesuje, wola coś większego, no a jeszcze moc zabytków nos czeka. Toż jadymy. Genau ida teraz we Richtungu bramy Gwarków, czyli ujścia Friedrichstollen. Pod koniec XVI stulecia Tarnowskie Góry, co są nieopodal stąd, były największym ośrodkiem wydobycia w Europie. Gruby, no i no nie gruby węgla, a gruby rozmaitych ród. W Tarnowskich Górach ród szczebła, cynku i wołowiu. W roku 1784 zaczęła federować prusko-królewsko Friedrichsgrube. 4 lata nieskorzej zainstalowali pierwszą na europejskim kontynencie, to je poza brytyjskimi wyspami, dampfmaszyna, co odwadniała to wszystko, bo woda była problemem. Zwiększało się wydobycie, a woda zalewała chodniki. No pod ziemią problemem była woda. Potem robiło już 6 takich dampfmaszyn, no ale to dali był problem. Dali woda była problemem. No i w roku 1821 napoczęli drążyć sztolnia. I drążyli ją do roku 1835. Friedrichstollen. Dzisiaj znamy sztolnia Czarnego Pstrąga. Sztolnia Czarnego Pstrąga, czyli pora set metrów je tajlą sztolnię Friedricha. Ta sztolnia ma 5,5 metra długości, prawie tela. I kludzi do reptów. Tam kaj mamy sztolnia Czarnego Pstrąga, do Stadtteile Tarnowskich Gór. Ta sztolnia Czarnego Pstrąga, jak wiemy, wpisano jest na lista światowej herbowizny UNESCO, razem ze grubą szczebła i rozmaitymi jeszcze okolicznymi łonymi. No to nie, no ale to jest fragment tego. Pierwszy górnośląski wpis na ta lista. Rok 1821, choć ta brama Gwarków neoklasycystyczna powstała w roku 1834. Widzicie, jaki to był kunszt, takie proste rzeczy, jakimi kunsztownymi łonymi wykańczali, a teroski postawią takie byle co. To jest fest, zacny plac, a czemu sztolnia Czarnego Pstrąga? No widzimy, jak mamy szczęście, nie mamy dzisiaj szczęścia, no ale jedni tu już widzieli czarne pstrągi.
Ja, no i te szczolnie poradziły se z tą wodą, odwadniały. To nie jedyno szczolnia, bo znamy jeszcze główno szczolnia we Zobrzu, ja dzisiaj do szczolnia Królowo Luiza. To był problem i z tym se tak radzili. Słuchajcie, to są fest zacne place. Przyjeżdżajcie tutaj. Laryszów, Lariszchow. Ta dziedzina powstała za czasów kolonizacji za Friedricha w 1777 albo w 1775 roku. Kiedy to ściągli tutaj pomieszkańcy Wanieliki. No i jeszcze do II światowej wojny była tu ino jedna katolicko familio, a reszta to były Wanieliki, 200 personów. Do roku 1922 ludzie stąd przynależeli do kościoła wanielicko-augsburskiego w Tarnowskich Górach. Ino nieskorzy potajlowali nasz heimat i Lariszchow został pod niemieckim rozkierunkiem, a Tarnowskie Góry trafiły do Polski. No i granica, no i problem. Wiemy, to wszystko nastąpiło po 3 polskich powstaniach na Górnym Śląsku, po plebiscycie. No, nie będziemy więcej na ten temat dzisiaj gadać, bo nie mamy czasu, a już nie raz, że na ten temat godą. No ale co, mamy granica i problematyczne choćby pogrzeby stają się. Rok 1924, budują tutaj cmentarz. Ten cmentarz dali je. Mamy Wanielicko szkoła, no tu to niedaleko ten budynek, dzisiaj mieszkalny budynek. No i budują też kościół. 1928, choć od 1926 już coś naposzli, co żech czytał, w 1929 poświęcenie. Akurat mieliśmy przyczynność tutaj wleźć, bo była tutaj baba, pozdrowią, jeśli ogląda, chyba ze synkiem, co sprzątała po wczorajszej nocy muzeów. Fest ciekawo kolorystyka, żółto-modro, tak jak farby Górnego Śląska. Mamy ambona i nad ołtarzem ambona. Ponoć jest to charakterystyczne do wiejskich wanielickich kościołów. Chodzi o to zną, co we kalwińskich kościołach tak nie. No mały kościół, dzisiaj pora 10 personów wanielików tutaj przynależy, bo mamy też już tutaj więcej katolików niż kiedyś. Nie wiem, ile więcej katolików albo wanielików, ja się też pytał tej baby, nie wiedziała. No i ten kościół przynależy do farności we Miechowicach. Byto Miechowice, też żech robił tam film. Proszę was do tego całego cyklu o Bytomiu 10 tajlików, no a Miechowice, fest fajnisto rzecz. Co 2 tygodnie tutaj są nabożeństwa o 11 farosz ze Miechowic tutaj przyjeżdża. No i co jeszcze tutaj mamy? Ugnijcie co na to, dynkmal ze I światowej wojny. Ta tabula, nie wiem, ili je oryginalno, no ale szajbunek po niemiecku, Fürs Vaterland starben i persony, co poginęły stąd w I światowej wojnie. Fest ciekawy plac, nie wiedział, że co tutaj we Laryszowie mamy wanielicki kościół, no mamy. Jo was ucza, no ale jo też siebie ucza. No ale to jeszcze nie koniec naszej rajzy. Jadymy dalej. Denkst du des Schlosses noch auf Stiller Höch? Pamiętasz tam na wierchu zamek ów? Józef von Eichendorff, już wiele razy o nim my wspominali, ostatnio też. No i Eichendorff, no i tutaj godał o tym zamku. Nie wiem, w każdym razie cytat ze Eichendorfa. Są my w kopaninie przy siłku od Miedarów. Miedary na tropy dinozaurów tam trafili, a tutaj w kopaninie mamy zamek. Czemu przy nim nie stoimy? No bo mamy
zakaz filmowania i fotografowania tam, no to widzicie ino to w przebitkach, a czemu ten zakaz? No mamy tam dzisiaj Pflegeheim, nie wiem, boją się, dziecka tam są, no a zamek powstał na przełomie 80-90 lat XIX stulecia we neobarokowym sznicie, przebudowany na zaczątku XX stulecia. Jadymy dalej. Wilkowice i zamek ze końca XVIII stulecia przynależał do familii Lariszów, no ale pod koniec XIX stulecia przejęli je Donersmarkowie, dobrze nam znani ze ostatnich tajlików. Tu też oni byli. Za komuny PGR, a dzisiaj we prywatnych rękach. No a te gospodarskie kiedyś zabudowania to sala zabaw, no i też chyba zdo się co restauracją, no i mamy też tu zwierzyna, jakieś sorniki, albo nie wiem Daniele, co to są. Jeszcze dwie dziedziny. Księży Las i drzewiany kościół z roku 1948 pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Przynależy dzisiaj do farności we Kamieńcu. Już my dzisiaj pokazywali ten kościół. Drzewiano-murowany tak richtig. Ta ceglano-kruchta pochodzi z roku 1905. We XVIII stuleciu dobudowali ta kaplica. Wiele razy żech tutaj przejeżdżał, no ale pierwszy raz mam przyleżytość pokazać wam to na kamerze. Ostatnio dziedzina Łubie i kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Panienki ze XVI stulecia, no ale przebudowany we XVIII stuleciu we barokowym sznicie, no a pierwszy kościół był tu już we XIV stuleciu. A przy tym chromie mamy jeszcze przed farnym domem dynkmal ze I i II światowej wojny. No i szajbunek po niemiecku. Na koniec zamek wybudowany od Artura Beldona, syna od słynnego Johna Beldona. Gadali my na temat Beldonów przy tajliku o Kornowcu, o ich zamku. Tutaj miała być główna siedziba rodu Beldonów. Artur Beldon chciał to zrobić. Potem w latach 1910-11 przebudowany od kolejnego właściciela za czasów, w ogóle on nie we stylu klasycystycznym, jako widzicie, za czasów komuny niszczą we 90 latach XX stulecia przebudowany, no i dzisiaj jest tu Pflegeheim. Niestety nie wlezymy tutaj, wszystko obtoczone, ledwo co żech ujął to. No tak to jest, dobrze co wyremontowali to i już nie niszczeje. Rostomili, dziękuję wam, nie wiem wiele tego materiału się nazbierało, a my to już kręcimy pieronie chyba prawie 8 godzin, no to jest szychta. No co, widzimy się za tydzień, a ja wam godom auf Wiedersehen.